Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ. N muruta naŋ koteke ka diyaamu ɲiŋ nendiroo la miŋ be misilimoolu dammaalu teema. Baadiŋolu, ŋa n kali Ala la, billahi, wallahi, tallahi. Ala la miŋ ye n daa, ate le be n faa la, a be n wulindi la, a be n kiitindi la alkiyaama, nendiroo maŋ ke diina ti. Moo wo moo ka a ke, a neŋo diyaata i fee ɲaa wo ɲaa, hani a ka kumoolu bondi naŋ hadiisoolu to aniŋ Alkuraana aayoolu, a maŋ ke tooɲaa ti. A loŋ ko a ye hadiisoo landi dulaalu to, a maŋ ɲaŋ na a landi la daameŋ, walla a ye Alkuraana aayoo landi dulaalu to, a maŋ ɲaŋ na a landi la daameŋ. Ala maŋ moo kiliŋ yaamari i ye moo neŋ ate la kuwo kamma, ka a kumandi naŋ ka naa diinoo kamma, walla ka a kumandi ka naa tooɲaa kamma. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam miŋ fisaata ite ti, a fisaata nte ti, a fisaata n na wululaalu bee ti, Ala be a yaamari la ka moolu kumandi naŋ Ala la siloo kaŋ, a ko a ye ne, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasanati wa jadilhum billati hiya ahsan. Moolu kumandi naŋ ka naa Ala kaŋ kumandiri ɲaa ɲimmaa la, kumandiri ɲaa sooneyaariŋo la, kuluwo niŋ fammajoo niŋ daajikoo niŋ kumakaŋ diimaa la. Niŋ i balanta i ma, niŋ i niŋ i be ɲoo saba la, ali si ɲoo saba, ɲoo saba ɲaa ɲimmaa, hani misilimoolu niŋ kaafiroolu te. Saayiŋ ite ka moolu neŋ, i ka daliiloo landi miŋ to la Alkuraanoo to aniŋ hadiisoo to, a tara ɲiŋ Alkuraana kuloo be seneyaariŋ moo bee ye, misilimoolu. Moo wo moo be moolu neŋ kaŋ media, a keta moo wo moo le ti, media le media tana, misilimeyaa kaŋ, a loŋ ko i be i la niidiyaa la walla i ka moo doo le duɲoo ɲini jee. Anduŋ ka hadamadiŋo duɲoo ɲini i la kuwolu to nafaa te a la. Ali ŋa Ala duɲoo ɲini n na baaroolu to, n be miŋ fo la, n be miŋ ke la. Ŋa a ke Ala kamma. Kaatu moo wo moo, niŋ i ka moolu la duɲoo ɲini duniyaa jaŋ, ŋa kibaaroo soto n be miŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ luŋ miŋ niŋ i faata, wo luŋo faŋo, wo moolu be ɲina la, i be i bula i toora. Niŋ i faata, niŋ i be i kuu la, i bi naa a fo la alifuroo naati ŋa a kuu le, i te a fo la Lamin naati ŋa a kuu. Niŋ kasankewo siita, i be a fo la Alibayoo naati naŋ jaŋ ŋa furewo kasanke. I te a fo la ali naa ŋa Lamin kasanke. Niŋ i be salli ma, i ko alikeesoo naati naŋ, niŋ i bi taa i baadee la, i be i jindi la kaburoo kono, i ko alifuroo katandi naŋ ŋa a cindi. Allahu akbar. A felenti itoo faŋo moolu ye i bo a to. Moolu be janjaŋ ne wo to, wo moo doolu minnu ka i duɲoo ɲini i la kuwolu to, i be moolu neŋ na i la kuwolu la. Wolu felenti i muruta i la businessolu to, doolu be jee i taata i niŋ i la musoolu kafuta, doolu be jee i taata i be domoroo la. Ite la wo baadeeriŋ koolaa faŋo, a maŋ tambi montoroo waati dantaŋ na i ye jeloo niŋ kacaa doo start. I kumaasita wo le, i ɲinata ite la kuwo la. Ite niŋ Munkar niŋ Nakir be kaburoo kono, ali be a bondi kaŋ ɲoo to. N baadiŋolu, ali ŋa taa niŋ hakiloo la. Sila jamaa le ka taa arijana, moolu kumandi ka naa Ala la siloo kaŋ, moolu kumandi tooɲaa kaŋ, kana moolu neŋ. Kana moolu kajabi. Kana i jawoo siyandi misilimoolu dammaalu kono. Kana i faŋ siyandi. Moo maŋ a loŋ niŋ ite faata, jumaa le be i baadee la, jumaa le be salli la. Jumaa le be maabee i baadee dulaa, jumaa le be duwaa la ite faariŋ koolaa. Jumaa le wo loŋ. Saama janfata le. Anduŋ, ntolu bee ka a fo le, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Miiroolu la waaliyolu, ali kana ɲoo hasidiyaa wo kaŋ. Anduŋ moo doo si tooɲaa fo a ye, tooɲaa moyi, a ye taa daliila fee fo la. Bayiri Seetaani ye kutu moolu la, aniŋ hasidiyaa niŋ naafikiyaa dunta misilimoolu sondoo kono, a siyaata baake. Alamaa Ala ye n kanda, Alamaa Ala ye n tanka.